Hello. Leitung mun tuamtuam a om ka Zomipihte na dam kim uh hiam ci-in ah Tangcin Sum Entertainment laimai panin ah khatvei hong hopih masa ing. Leitung mun tuamtuam a om Zomipihte i thapiakna le i biak Pasian i hong gualzawhpihna tawh tu-in ei le ei kipuahphatna cih laibu khat hong bawlkhia ka hih manin hong gualzawhpih i biak Pasian min phat masa ing. Hih laibu hong piankhiatna a hang ahih leh leitung i nuntakna sungah ei le ei mah ki-it masa, ei le ei mah ki-awlmawh masa, ei le ei mah picing masa, ei le ei mah gina masa lehang i nupa kal, i u sung, i nau sung hitaleh, i innkuan sung hitaleh, mi tawh i kizopnate ah, i nasepnate ah hong nuam toto ding a, eimah nambat khatna ah na picing masa leng cih lunggulhna tawh ei le ei kipuahphatna cih thulu hong guang ka hi hi. Tu-in laibu lian pen ka khatvei thohna ahi hangin online ah ka lai at kipat zawh tu-in kum 10 bang hong cingto ta ahih manin ah mailamah laibu ka thoh zawh nawn kei phial le zong hih laibu pen kei a dingin ka mualsuang ding hi cih lunggulhna tawh zong hong bawl ka hi hi cih zong hong theisak nuam lai ing. A lungdamhuai le a lawphuai mahmah thu khat in bang hiam cih leh online ah lai hih zahta ka at khit hangin hih laibu sungah online ah ka atsa laimalte hong kihel nawn lo ding a, laimal thak le thuthak bekbek hong om ding hi cih zong hong theisak nuam lai ing. Ka lai at zawh kum 10 bang hong cintohna sungah ka lai at ciangin thu hoih ka sak deuh, gil ka sak deuhte le laimal hoih ka sak, gil ka sak zawk deuhte pen ka khol tohtoh, ka khol tohtohte pen hih laibu sungah kong helkik ahih manin ah hih laibu hong leisak a hong a sim khate in online a nong muhsaksa uh laimal le thute hong kihel nawn lo ding hi cih zong hong theisak nuam ing. Hih laibu pen a simnop mahmah ding le i simnop tha a suak ding le i sim ciangin zong a ciapteh theih nop ding le i zuihpah theih ding cih lunggulhna tawh a thusau bangmah kong hel kei a, mai khat ciangin thu khat ta hong om ding a, tua thu khat teng zong laimal kizom cih bang hong om lo ding a, a chiat a chiat in ah online a nong simsaksa mah bang un ah a gual a gual ah a simnop a ciapteh nop dingin ah laigualte hong bawl ing cih zong hong theisak nuam lai ing. Tu-in ahih leh hih i laibu pen India gam, Kawlgam, Singapore, Malaysia hih gam li tengah kingah ta ding hi cih zong hong theisak nuam ing. India a om Zomipihte in laibu nong leisak nop uh a tha nong piaksak nop uh leh hih a kong koih nambatte hong na hopihsak un ci-in zong hong thum nuam lai ing. Tua khit ciangin Kawlgam a om Zomipihte in zong hih laibu hong leisak nuam a tha nong piaksak nop uh leh hih a kong koih phone nambatte hong hopihsak un cih zong hong theisak nuam ing. Malaysia a om Zomipihte in zong hih laibu hong leisak nuam a tha nong piak nop uh leh hih laitak a kong koih phone nambatte hong hopihsak a amaute tawh nong kizopsak nading uh zong hong thum nuam lai ing. Singapore a om Zomipihte in zong hih laibu tha hong piaksak nuam a hong leisak nuam na om uh leh hih a kong koih phone nambatte hong na hopihsak le uh cin amaute tung panin ah laibute kingah thei ding hi cih zong hong theisak nuam lai ing. Tua khit tak ciangin kong nget nop thu khat in bang hiam cih leh laibu hong leisak a kuamah khempeuh in hih taka lim i muh mah bangin hih laibu tawh man hong kizai in ah hih kei mimal zat a kawng Tangcin Sum ahi zongin ka page Tangcin Sum Entertainment laimai pan ahi zongin ah Messenger panin ah hong khak un la hih bangin ah hong khak le uh cin kei pen ka lungdam mahmah ding hi. Tua khit ciangin hih laibu hong leisak a nong simsak khit uh, nong simsak tak uh ciangin laimal hoih ahi zongin, thu hoih ahi zongin, a hoih lo ahi zongin ah kuppih nop le feedback review piak nopna nong neih uh le zong suakta takin ah ka Messenger te ah hong hopih un cih zong hong theisak nuam ing. Hong leisaksate tung hi ta leh hong leisak lai a tha hong piaksak lai dingte tungah nakpi takin lungdam hi. A kuamah khempeuh in hih laibu hong leisak a nong simsak nading uh hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh hong thum phapha nuam lai ing. Hong leisak mimal kim tungah lungdam mahmah hi.